Eamate eyemo eyio egotoka ime y'ebunge ya Borabu ase ekaunti ya Nyamira nigo bono yasabire obokonyi erio omwana obo omonyaroka omwana Eunice Kwamboka anyare gosoa esukuru y'esekondari ya Mobamba eyio egotoka ime y'ekaunti ya Kisii. Koreng'ana na ng'ina Eunice nigo bono atebire gose nigo anyare kwerera buna nigo baetanete nomogaka oye gose akanyara korwa ase enka yaye na abana baye enka yaye yarenge chinsemo chia Mosocho, Kitutu Chache South, ase bono amenyete nabana baye ase chinsemo echio chia borabu. Nigo atebire boigo, omwana Eunice nigo abwate omochando gose abwate oborwaire ase omotwe oye abwenerete korigererigwa naboigo abwenerete kosoa esukuru ekero ewiki entang'ani eria yaborokigwa bagose egrade gia ikomi yanyare goaka nse. Omonto atebe, Nigo nachiete bwane Nyakoe, togasinyana nomogaka one, nkarua ororo, ngachaka komenya nabana aba iga, nkerenda inche bweka buna nabasomire, omwana naro okorete ochiete okorete buya korwa keginga, ekero akorete buya timbwati nchera ende yonsi nabakonye. Naende nimbwate abana bande abake, tinkonyara kobakonya ase eng'enchi, omwana one nimbwate okogania agende esukuru, timbwati kende pi buna nde iga. Naende omwana one narwarete omotwe, nigo ntagete obokonyi ase eng'encho nabwate enyama ere ase omotwe oye, nigo ntagete akonywe gaki ase mokonyara, nonye na endagera timbwati. Bono nabo ngosuguma rinde ekero ekonda etaiyo, nanyara ngosuguma ekero totabwati twarara gose esiri echirani yankonya okorokwa madam. Bono nabo menyete iga obogima bore igo. Bono buna abasiriki bachire aa gonkonya nigo natebire ng'a gaki monkonye na mogwancha gonkonya ase mokonyara, nasabire okwabera. My name is Eunice Kwamboka. I did from Kiginga Comprehensive School. I had 51 marks to join Mubamba Secondary School, so but I'm not able to pay for school fees because our condition for now is not good because we come from an humble family. So I was praying that I can find a good helper who is ready to help me to complete my studies to make my dream come true. And I also have a challenge on my head so that I could like to to feel well on my head because that challenge is not good. Thank you.